Tere õhtust kõigile. Rõõm on näha teid kogunemas siia Motospordimuuseumisse Turbasse. Kes on juba jõudnud ekspositsiooniga tutvuda, siis on saanud natukene sisse hingata ka seda motospordi ajalugu ja eks seda ajalugu eelmisel aastal tehti samamoodi. Natukene võib-olla teises mõttes, aga selles mõttes on hea meel, et me saame ikkagi Autospordiliidu parimatele hooaja jooksul auhinnad üle anda ikkagi, mis sest, et võib-olla natukene hiljem, kui te tavapäraselt seda harjunud olete tegema ja harjunud saama. Aga et seda erakordset hooaega, enne kui me hakkame piduliku osaga pihta, võib-olla on hilisemaid liitujaid. Igaks juhuks siis ütlen, et meil on maski kandmine vabatahtlik, kes soovivad, võivad laua pealt võtta, Autospordiliidu logoga maskid on seal olemas, võib julgelt võtta, võib ette panna, kes ei soovi, võib lihtsalt natukene teistest eemale seista, ehk siis hajutatuse nõuet palume teil järgida. Ja siin on 3 korrust ka, nii et võite ka julgelt kuskile mujale mõnele korrusele minna, et seal siis jälgida tänast gaalat. Meil on väike catering ka, see on siis siin muuseumi teises osas, ehk siis jääb siit peasaalist nii-öelda teisele poole ja kui sinna lähete, saate sealt ka natukene süüa võtta, natukene juua võtta. Meil on väikesed pausid ka sees, nii et saate siis keha kinnitada ja loodetavasti tuleb ikkagi meeleolukas õhtu. Aga et seda õhtut sisse juhatada, palun ma kõigepealt siia mikrofoni juurde Eesti Autospordiliidu juhatuse liikme Kuldar Siku. Ja, see on sees. Nüüd peaks olema, jah. Ikka ei ole. Kus meil helimees on? No nii, nüüd on sees. Proovi nüüd. Tere õhtust. On olnud väga keeruline aasta. Mõtlen siis aasta 2020. Mul on väga hea meel, et isegi kui see oli väga keeruline aasta, siis Eesti autospordile tegelikult oli see suht edukas, isegi väga edukas. Me saime endale maailmameistrivõistlused, me saime läbi viia kõikidel aladel need võistlused, et me saaksime välja selgitada meistrid ja karikavõitjad ja selleks me olemegi täna siia tulnud, et lõpuks need karikad siis teile välja jagada. Mis toob hooaeg 2021? Lootsime, et tuleb lihtsam, tundub, et tuleb veel keerulisem. Me oleme olnud tublid, mõtlen just viiruse ja COVIDiga võideldes autosportlased on näidanud ennast heast küljest. Kindlasti oleks saanud teha asju paremini, me ei vaidle ja tunnistame, et saab teha paremini. Võib-olla on mõnikord olnud kommunikatsioon meie poolt natukene viibinud, tagasihoidlik, kuid te peate aru saama, et siin on nii palju erinevaid osapooli ja asju, millega me peame arvestama, et andke meile andeks, aga me teeme endast parima. Täna me alustame noortest. Ajakava oli teil enne näha, noored roolis, kes on siis nii-öelda taas liitunud meie süsteemi ja mul on hea näha, et tegelikult huvi on väga suur ja juba alanud etapil on väga suur osalejate arv. Meie enda tulevik sõltub noortest. Ja tänu sellele ja selle jaoks me oleme hästi palju pingutanud, et noorte klassid ja noorte võistlused oleksid rohkem pildis. Ka täna me loodame, et see Facebooki live aitab meil siis noori natuke paremini pilti tuua. Et te võite kõik sinna kaamerasse pärast lehvitada, kui te poodiumilt maha tulete ja ka siis seda nii-öelda Facebooki live'i jagada oma sõprade ja tuttavatega, kes siin meiega täna kaasas ei saa olla. Aga ma arvan, et hakkame pihta ja suur tänu, et tulite. Edu teile! Aitäh, Kuldar, sulle! Ja ma võtan selle siit eest ära. Ja nii nagu Kuldar tegelikult juba ütles ka, siis meil on tõepoolest Facebooki live, et kui te juba poodiumile tulete, siis seal nurgas on üks valge kaamera, nii et julgelt lehvitage kaamerale ja tervitused kõigile, kes siis meid vaatavad Facebook live'ist. Aga me alustame siis Noored roolis Zebra Cup 2020 autasustamisega. Ma palun siia juba ära auhindade üleandmiseks Sven Norase ja Kristo Aroella. Aga enne kui päris autasustamise juurde läheme, teeme väikese meeldetuletuse ja vaatame ära siis ka möödunud hooajast väikese videoklipi. Teeme selle võistluse ära!
aplodeerimine pole keelatud, nii et teeme aplausi, väike siis meenutus möödunud hooajast ja me alustame ka kohe autasustamisega tüdrukud 8–12 vanuserühmas. 3. koht Liis-Marie Kaljur. Liis-Marie on siin, ei ole? Tundub, et ei ole. Läheme edasi, 2. koht Meril Peldes. Ei ole ka teda kahjuks siin ja võitja Marta-Liisa Meindorf. Marta-Liisa kenasti olemas. Palun veel üks suur aplaus, tüdrukud 8–12 vanuserühma võitja. Võib levitada julgelt Facebooki ka, see on seal üleval. Läheme edasi, poisid 8–12, 3. koht Henri Tegova. 2. koht Marten Meindorf. Ja poisid 8–12 vanuserühma võitja on Jonatan Leemäe. Poisid 8–12, ma palun teilt ühte aplausi. Suur tänu. Ja me liigume edasi järgmise vanuserühma juurde, tüdrukud 13–15, 3. koht Annabel Taaber. 2. koht Hanna-Grete Suvemaa. 'Ja tüdrukud 13–15 võistlusklassi võitja on Miia-Mariette Pankratov. 13–15 parimad, teeme veel palun ühe suure aplausi. Suur tänu. Ja poisid 13–15 on meil järgmine võistlusklass. 3. koht Rasmus Tobias. 2. koht Frederik Märtin. 'Ja poisid 13–15 vanuserühma võitja on Kristjan Hallikmägi. Ma palun veel kord teilt üht suurt aplausi, poisid 13–15. Suur tänu. Ja meie liigume siit edasi nüüd Eesti Autospordiliidu eriauhinna juurde, ma saan aru. Treeningpäev kõigile noored roolis karikavõitjatele cross-kardiga on siin vähemalt kirjas. Ma loodan, et auhind on ka olemas. Igal juhul minul selle kohta rohkem informatsiooni ei ole, nii et kui on see eriauhind välja hõigata, siis Kuldar juba jookseb sealt, tule. Nii, mikrofoni sealt, kui sa soovid. Jaa, et me panime selle siia juurde, et me võtame kõikidega ühendust, kes on tulnud poodiumile sellel aastal ja me korraldame teile ühe treeningpäeva. Selle aja ja koha saadame meiliga, et see on lihtsalt teile infoks, et siuke asi tuleb teile auhinnaks veel juurde. Ja aitäh teile kõigile. Suurepärane, väga hea. See probleem ka lahendatud. Aga me liigume tõesti edasi nüüd rahvasprendi Eesti karikavõistluste juurde möödunud hooajal. Ja ma palun siia juba auhindu üle andma Argo Nursi, rahvaspordikomitee esimehe, ja Karin Julge, kes on siis FIA aastasekretär ja rahvaspordi hing. Aga absoluutselt, igati teenitud aplaus. Aga vaatame enne siis väikese tagasivaate möödunud hooajale ka.
teravaid elamusi on eelmisel hooajal olnud küll, väga hea. Ja kuuldavasti rahvasprindi ja üldse rahvaralliga siis järjest need arvud ja numbrid muudkui suurenevad, populaarsusena kasvab. Aga me läheme edasi kõigepealt esimese vanuseklassi juurde või võistlusklassi juurde, see on J16, 3. koht, Gert Tammoja. Gert tuleb. Teine koht, Joosep Blanken. Ja võitja on Jaspar Vaher. J16 võistlusklassi parimad, palun veel üks aplaus. Ja loomulikult noormehed võite lehvitada kõigile, kes Facebookist teid jälgivad, praegu seal üleval kaamera piilub. Aga läheme edasi J18 võistlusklassi juurde, 3. koht, Markus Tammoja. Teine koht, Toni Schwarzstein. Ja võitja on Karl Kennet Neuhaus. J18 võistlusklassi parimad. Suur tänu. Suur tänu ja läheme edasi kaheveolised väikevõistlusklassi juurde. 3. koht, Urmas Mets. Teine koht, Janek Luik. Ja võitja on Erki Auendorf. Teeme veel kord kaheveolised väikevõistlusklassi parimatele ühe suure aplausi. Suur tänu. Läheme edasi kaheveolised suurvõistlusklassi juurde. 3. koht, Marek Tammoja.
teine koht Andrek Põllumäe. Ja võitja on Mirek Matikainen. Teeme veel ühe suure aplausi. Kaheveolised suur võistlusklassi parimad hooajal 2020. Aitäh! Jätkame neljaveolistega. Kolmas koht Alar Rosenberg. Teine koht Martin Vaga. Ja võitja on Urmo Kaasik. Teeme veel kord suure aplausi neljaveoliste võistlusklassi parimatele. Suur tänu. Ja me jätkame nüüd Rahvaralli Eesti karikavõistlustega. Ja alustame siis J16 võistlusklassiga. Kolmas koht Robert Kikatalo, Rainer Umbleja. Teine koht Kristoffer Märtson, Risto Märtson. Ja võitjad on Jaspar Vaher, Romet Jürgenson. Ja J16 võistlusklassi parimad. Palun veel üks suur aplaus. Suur tänu. Me jätkame J18 võistlusklassiga. Kolmas koht Karl-Kennet Neuhaus, Inga Reimal. Teine koht Madis Laaser, Roland Luhaväli. Ja J18 võistlusklassi võitjad on Markus Tammo ja Patrik Juhe. Teeme palun veel kord ühe suure aplausi J18 võistlusklassi parimatele. Me jätkame naiste arvestusega. Kolmas koht Kati Nõuakas, Janno Visberg, Silver Jänes. Naiste arvestuses teine koht Aira Lepp, Ain Lepp. Ja võitjad on Tiina Eerbach, Karmo Karelson.
Palun veel üks suur aplaus naistele. Ja ka tublidele meestele nende kõrval. Läheme edasi kaheveolised suurvõistlusklassiga. 3. koht Marek Tammo ja Allan Jasson. Teine koht Daniel Ling, Madis Kümmel. Ja võitjad on Tarmo Lee, Tõnu Nõmmik. Ma palun veel kord üks suur aplaus, kaheveolised suurvõistlusklassi parimad. Aitäh! Ja liigume edasi neljaveoliste juurde. 3. koht Urmo Kaasik, Ingvar Mägi. Teine koht Henri Pihel, Martin Vihman. Ja neljaveoliste võistlusklassis võitjad on Anti Kangro, Aavo Kangro. Keda vist ei ole küll kahjuks siin, mis tähendab seda, et teeme aplausi veel kord neljaveoliste parimatele, kes on täna siin poodiumil. Ja loodetavasti Anti ja Aavo jälgivad meid Facebooki vahendusel, nii et tervitused teile ka. Aga me oleme jõudnud nüüd klubide karika arvestuse juurde ja alustame siis 3. kohalt. 3. koht Apex Racing. Ahah, tundub, et meil on muutmata need nimed. Nii et õige arvestus on siis nii, et 3. koht on PTR Racing. Kinnitatud andmetele ja graveerituna ka Eesti karika peale. Ja PTR Racing, jaa. Nii et ärge siis slaidile tähelepanu pöörake. Ja õiges arvestuses teine koht peaks olema Kadrina hobiklubi, kui nüüd õige on. On nii? Kadrina hobiklubi. Ja klubide karika arvestuses esikoht Tuule Motorsport. Palun klubide arvestuses ka parimatele suur aplaus. Aitäh! Ja meil on jäänud parim rahvasportlane veel välja kuulutada. Ja ma loodan, et see info peab paika. Karl Kennet Neuhaus. Teeme parimale veel suure aplausi.
ja väike meenutus siis veoautokrossist, on olnud loodetavasti ikkagi põnev hooaeg, aga enne kui me läheme veoautokrossiga edasi, kas Jaak Kuul on jõudnud vahepeal siia? Jaak on olemas, nii et vormeliister, võistlusklassi võitja Jaak Kuul, palume poodiumile, anname karikaga pidulikult üle. Palju õnne veel kord, teeme suure aplausi veel kord. Vormeliister, võistlusklassi võitja Jaak Kuul, aitäh! Ja nüüd palun ma juba siia auhindu üle andma veoautokrossi parimatele veoautokomitee liige Taavi Niinemets. Ja me alustame kohe kass 51-52 võistlusklassiga. 3. koht Bruno Leimanis. 2. koht Veiko Hirsnik. Ja kass 51-52 võistlusklassi võitja on Andre Mõttus. Teeme parimatele veel suure aplausi. Suur tänu, läheme edasi. Kass 53 võistlusklassiga. 3. koht Tajo Aasaroht. 2. koht Mait Mäesaar. 'Ja võitja on Toomas Repp. Kass 53 võistlusklassi parimad, veel üks suur aplaus, palun. Suur tänu. Me jätkame veopagi supervõistlusklassiga. 3. koht Rain Veispah. 2. koht Ainars Ramats. Ja võitja on Markus Häidberg. Veopagi superparimad. Aitäh. Läheme edasi, jätkame B6000 võistlusklassiga. 3. koht Rain Veispah. 2. koht Janis Kozlovskis. Ja võitja on Mihkeli Talv. Teeme palun parimatele veel suure aplausi. Ja jätkame Balti karikavõistlustega veoautokrossis ja D12 võistlusklassiga. 3. koht Andre Mõttus. Tuleb üllatusena mõni asi isegi. Ja võitja Veiko Hirsnik. Teeme Balti karikavõistluste parimatele veoautokrossis veel suure aplausi. Eestisse siis 1. ja 3. koht. Ja jätkame Balti meistrivõistlustega autokrossis ja siingi tuleb üks karikas üle anda, see on 3. koht B1600 võistlusklassis Janar Kadak. Kahjuks vist ei ole Janarit siin, aga küll ta karika kindlasti kätte saab. Ja meil on aeg välja hõigata nüüd parim veoautosportlane, kelleks aastal 2020 on Toomas Repp.
Teeme veel ühe suure aplausi parimale veoautosportlasele Toomas Repp. Ja kuna... Estonia, we do indeed. Finish line now. Great job done. Nüüd on See You All Next Season, special thanks to Rally Estonia. Rally Estonia siis sel aastal juba ka kinnitatud on ja loodetavasti tuleb hulgaliselt häid mälestusi sellest aastast veel juurde, aga ma palun siia nüüd auhindu üle andma Gabriel Müürsepa ja Karin Julge. Gabriel on siis rallikomitee liige ja Lõuna-Eesti ralli korraldaja. Aga tundub, et nad on juba mõlemad ka valmis. Ja teeme aplausi neile muidugi. Ja me alustame EMV 8 võistlusklassiga. 3. koht, Tarmo Silt, Raido Loel. Teine koht, Veiko Liukanen, Toivo Liukanen. Ja EMV 8 võistlusklassi võitjad on Taavi Niinemets, Esko Allika. EMV 8 võistlusklassi parimad, palun üks suur aplaus veel kord. Mehed, te võite nüüd tõesti sinna kaamerasse ka läbitada, sest see Facebook töötab nüüd ka. Nii et loodetavasti sõbrad vaatavad. Aga me läheme edasi EMV 7 võistlusklassiga ja 3. koht Toomas Vask, Daniel Tigas. Teine koht, Martin Absalon, Timo Daniel.
ja EMV 7 võistlusklassi võitjad on Marko Ringenberg, Allar Heina. EMV 7 võistlusklassi võitjad, teeme veel palun ühe suure aplausi. Suur tänu. Ja järgmisena on aeg üle anda Eedo Raide rändkarikas ja selle saab Marko Ringenberg, Allar Heina. Palju õnne, mehed! Rändkarikas, nagu nimigi ütleb, siis käib käest kätte ja eks uued nimed sinna alla siis graveeritud saavad. Ja järgmisena on aeg välja hõigata EMV 6 võistlusklassi parimad ja kolmas koht Tarmo Kikatalo, Urmas Reigo. Teine koht, Keir Orgus, Janar Leetniit, Madis Moor. Ja EMV 6 võistlusklassi võitjad on David Sultanjants, Siim Oja. EMV 6 võistlusklassi parimad, palun veel üks suur aplaus. Aitäh! Ja meil on aeg liikuda edasi EMV 5 võistlusklassi juurde ning kolmas koht, Kermo Laus, Alain Sivu. Teine koht, Sander Ilves, Lauri Veso. Ja EMV 5 võistlusklassi võitjad on Siim Nõmme, Indrek Hiovein. Teeme veel palun suure aplausi EMV 5 võistlusklassi parimad.
aitäh! Ja liigume edasi EMV4 võistlusklassi juurde. 3. koht Mikolai Kempa, Marcin Šreja. Teine koht, second place, Edgar Zbalodis, Lasma Tole. Ja võitjad on Ranno Punsen, Robert Lošenikov. Aga tundub, et neid ei ole siin. Teeme siis suure aplausi. Give a warm welcome, big applause for the winners of EMV4 competition class. Aitäh, thank you. Oh, ühispilt ka. Hea, võib... Vot nii tuleb tähistada võitu. Aitäh! Ja meie liigume siit edasi nüüd EMV3 võistlusklassi juurde. 3. koht Kaspar Kasari, Jakovilo. Teine koht, Gregor Jeets, Kauri Pannas. Ja EMV3 võistlusklassi võitjad on Robert Virves, Sander Pruul. Ma palun veel kord üks suur aplaus EMV3 võistlusklassi parimatele. Ja järgmisena hõikame välja Estonian Junior Challenge. Võitja on Robert Virves. Estonian Junior Challenge winner Robert Virves. Aitäh! Meil on aeg jätkata EMV2 võistlusklassiga. Ja 3. koht Georg Linnamäe, Volodõmõr Korsija. Teine koht Priit Koik, Kristo Tamm, Alari Uku-Heldna. Ja EMV2 võistlusklassi võitjad on Rauli Eets, Andrus Toom. Vähemalt on keegi, kes saab neile kohale viia.
aga teeme ikkagi EMV2 parimatele suure aplausi. Aitäh! Kuna hooajad ju käivad, siis loomulikult ega kõigil pole ju võimalik ka kohale tulla. Aga me liigume siit edasi EMV1 võistlusklassi juurde. Ja 3. koht, Georg Linnamäe, Tanel Kasesalu, Volodõmõr Korsija. EMV1 võistlusklassi 2. koht, Egon Kaur, Silver Simm. Ja EMV1 võistlusklassi võitjad aastal 2020, Georg Kross, Raigo Mõlder. Saab vähemalt viia siis auhinna üle. On inimesed olemas, kes saavad ära viia, aga hoolimata sellest, et hooaeg käib ja kedagi siin ei ole, siis kas meil on siin võimalik ikkagi kellelegi auhind üle anda? Viib ära vähemalt. Igal juhul teeme EMV1 meestele veel kord, mis sest, et neid siin ei ole. Võib-olla äkki jälgivad meid Facebooki vahendusel, nii et tervitused neile. Ja edukat uut hooaega ka. Thanks. Ja meil on aeg edasi liikuda siit nüüd EMV9 ehk siis võistkondade arvestuse juurde. 3. koht, Tiim Tehase auto. Teine koht, Kaur Motorsport. Esindajad julgelt, jah, siia poodiumile. Ja EMV9 võistkondade arvestuses siis võitja OT Racing. Teeme ühe suure aplausi võistkondade arvestuses veel kord parimatele võistkondadele. Aitäh, thank you. Ja meil on käinud veel paar kategooriat välja hõigata. Kõigepealt, parim rallipaar aastal 2020 on Ken Torn, Kauri Pannas. Teeme aplausi veel kord. Ja üks selline korralik paekivist tahvel on meil veel üle anda ja see on aasta korraldaja 2020 ja arvestades need erakordseid tingimusi, et nendes tingimustes korraldada maailmameistrivõistluseid ehk siis Rally Estonia tiimile läheb see auhind. Teeme veel Rally Estonia meeskonnale ühe suure aplausi. Aasta korraldaja 2020.